wangpeng 1026 hüyange jam no tarik 4 tiapu ngaolan üwangpa me Venezuela she minpu nyoijing ja te USA lan-e attack ne meng khonta yengoipe 30 minutes, minute 30 mong me hatüopa iman-e attack ne mengpu okyangki sheyangki. Hatüo Venezuela jing hatüo sipailan ngohpu camp lan je meng ongyange hatüo sipai camp mong ngohpu iman president, hatüopa Venezuela jing president hei no isheko Maduro she minpu hatüo nyi te USA sokali phoyangki sheyangki, sheyange imi te yah taiyangki sheyangki, USA te sheyange jam no hatüo yah taipu-a imi surrender ne meng kema imi te hüke-e map ne menglak sheyangki, üno USA ipu term and condition iman ipu ngaolan te mong kema, üno Venezuela government-a sokali-a USA run ne menglak, USA mongpupa kih ngohlak, tüo te mong kema hatüo Venezuela country to attack ne yemenglak, ünepa jam no hatüo president hei no president isheko nyi to imi te saja map ne menglak she ipu hüke china tamnang. Ünepa jam hüyangpoi hatüopa Maduro she minpu hatüo Venezuela jing president isheko iya tawai langshai leipu drugs business hatüopa me iya involve ne mengyange ngohnang shinang, hatüopa te mong yemeipu üno USA government ipu ke yenang jingne she hatüo Venezuela she minpu country te USA capture ne meng ngohnang shinang, president hei isheko nyi sheyange jam no country hatüo Venezuela country to attack ne mengpu yelak shinang, hüyangpoi iman surrender ne meng kema USA hüke-a iman te attack ne mengpu laklak she ipu hüke china tamnang. Tüoyang phei me jam Donald Trump-e ipu-a USA kahtalan te Venezuela te yetailak jingne she iyangki, ünepa jam üno tüo Venezuela me ngohpu kahta USA kahtalan ngohpu tüopa country mepu taitüoh she tüo me ngoh kema hüke-e nang te shangshih ne meng nok, iman-e phoyange yeje kema sat mat she nok, tüo jingne Venezuela me ngohpu USA citizen lan te tüopa country ang tüoyange tailak jingne iye Donald Trump-e hüke iyangki. USA lan-e Venezuela te hangne attack ne mengpu she ima Venezuela yonge menga ngaipu kahtok ja tüopa te capture ne meng kema hatüopa menga jing malik na hüke-e USA lan automatic hüke-e iman malik ne menglak, tüo jingne she hüke-e attack ne mengyang hüke-e capture ne mengpu ja she Russia lan-e hüke-e condemn ne mengyangki. Ünepa jam üno foreign embassy hatüo Venezuela me ngohpu country lili jing hatüo embassy ngohnang, hatüo tüopalan to aohi to yepok ino üno aohipa to maiya, ünepa jam aohipa to maiya phao ja ne yetam she USA lan-e hüke ipu china tamnang. Üne-o China lan, China sokali-o hatüopa USA-e Venezuela te attack ne mengpu te yonge condemn ne mengpu, ünepa jam iman jing power hüke-e paopu lam me jonpu misuse ne mengpu she English ngao me inang, hüke-e misuse ne mengpu yang she China lan-o hüke-e condemn ne mengpu hüke china tamnang. Üne-o Cuba me ngohpu hatüopa Cuba she minpu country jing president-o USA lan hüke-a Venezuela te attack ne mengpu te yonge condemn ne mengyangki. Ünepa jam Iran jing hatüopa president hatüopa-o USA lan-e Venezuela te attack ne mengpu te i-o yonge condemn ne menge hüke-a nyanne shangpu hüke china tamnang. Üne-o UK jing, UK me ngohpu hatüopa president-o hüke-a USA lan-e Venezuela te attack ne mengpu jingne she iman-o hüke-a condemn ne mengnangki shepu sheyange jam no hatüopa me USA phei i hango ling inang she i-o yak tupu hüke china tamnang. Pu ngaolan nyi shepupa me China me hüke-a i-o government officer ja ne ngohyange sokali toilingpu üshang ja ne ngohyange kahta ja hüke-a sokali jing kahtok-o me ya ünepa jam no mapu she melam phe hüke-a tüo English ngao me bribe shinang hatüopa yahpu kaiye ite sokalilan-e investigate ne mengyange iye kuhpu ne ngohpu jingne she billion hüke-e kuhyange ngohpu jingne she lakh tok te lakh iye hüke-e sokali jing ngin hüke-e kuhyange ngohpu jingne she hatüopa China kahta te toilakpa pak me jot te toilak saja phayangki she ipu hüke china tamnang. Teapu ngaolan lüm shepupa me hatüopa wangpeng 2026 taphei me wok wangpeng me, tarik 1 nyih-o, Dimapur me wan ngaiyangki sheyangki, üno tarik 2 nyih-o, ke wan ngaiyangki sheyangki, üno menyih tarik 3 nyih-o, Dimapur me, hatüo Mount View Colony shepu me wan ngaiyangki sheyangki, hatüopa wan-a, mei wanpu, hatüopa mei yeng kaiye, hatüopa mei wanpu, üwak yetaopu jingne she, hatüopa mei yeng shepu kaiye, tao me alunge ngaipu kaiye, nok shuyangki sheyangki, hatüopa te fire, hatüopa fire brigade lan-e, hatüopa ngao jaipu jamshe mamshe peiyange, hatüopa wan-a meiyangki sheyangki, teman Naga yong hakpu lampa ao jat jing lampu yemei, hüyangpoi meipa yong yong hatüo te, hatüopa mei wanpu me, wan yonge ngaipu, hüke jainang, tüo jingne she, teman Konyaklan-o, hatüopa mei wan wante, wan yengailak jingne she, wan kaiye nok yeshulak jingne she, hatüopa kentinglak jingne she inang. Tiapu ngaolan peli shepupa me, Wokha District me, meinyu peipu, ünyu üha i jamshe peipu, hatüopa, i ya-e peipu, hatüopa mahot te, meinyu ünyu hei üha i jamyange hüke-a, toipeang she ipu, hüke china tamnang. Yang phei me, sokalilan-e jam no, hatüopa meinyu ampu kating me pei, hatüopa nyoijing te yelak jingne she, sokalilan hüke-a, taishoyangki she ipu, hüke china tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, hatüo Nagaland Police Constable, hatüopa tüo, petpu me, Chümoukedima hatüo NAPDC Police Complex hatüopa me ngohlak shinang, hatüopa me yoi jing hatüopa admit card hatüopa yah peilak jingne sheyangki, ünepa jam no. Hanghipa documents lan wongpong ne meng yapei, hatüopa-o yah tailak jingne she inang, hangne she kema, yewangpeang tüopa pepeang ngohlei ma, yoi me hanghipa documents ngoh, shemelam phi, yah jak tailak, yilak ma yeje, hatüopa hüke yah tailak jingne shinang, sheyange entry point me, hatüo electronic device, hatüo mobile phone kihpu shemelam phi, calculator kihpu kihpu, yah-e yonglak jingne she inang, ünepa jam no, hükihpu, tüome, cheating ne mengpu, ku leipu ngai kema hatüopa te, iman-e, sajai phalak she ipu, hüke china tamnang. Nyo, Ambahi District, Ambahi jatlan, aope nyih, ao hangki hipak me, taowa, screen me ngeklak, screen post ne menge, yeje kema screenshot ne menge, yahlak jingne she, hüke inang. Tiapu ngaolan wok shepupa me, teman Naga kahtok me, North East, teman North East me, phom pukpu kaiye, gari yippe kempu, motorcycle nange, hüke yonge, poknang shenang, hatüowa January tarik 6 tengwei she hüke phom puk-e, hüke ngohlak yang she ipu, shinge manpalan-e, IMD lan-e ipu, hüke china tamnang, hüwante gari monglaowe yiplak jingne she mola tenang, ünyo shaotopa news mo iyangpu, tiao inang, hatüopa gari me fog light shepu hatüopa ünyan, color hatüopa nyim kema, phom ma, phom puk yapoi lam ma üjing ha, shejao she ngenangpu, tüo jingne she hatüopa fog light ünyan nyimlak jingne inang, ünepa jam hatüo fog light yoiye nyimpu-a, yoi pheipupa te, jantakpupa te, yepoklak jingne she nyimlak wongpong, hangne she kema, jakala nyimyange kem kema, hatüo police lan-e tiklak-o, iman jing right ngohnang shepu hüke china tamnang, ünepa jam, yoi üyin kaiye, üno yoi jing toishao kaiye, kahta te yepoklak jingne she, hatüo-o, itamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, Nagaland Student Federation lan-e ipu-a, hatüopa, Angel Chakma she minpu Tripura naoshe, lainyüo ne ta ngohpu, hatüopa, nyoijing ja me, i lainyüopu nyoijing ja me, hatüo, ite yanao yange, North East kahta China ke leilak-e ke ngohnangki she, ke yanaopu pei toipu, shatpu, hatüopa te police lan-e, yanaopu ne toipu-a yeje she, hüke-a, iman investigate me hüke, iman investigation me hüke iwante, hatüopa NSF lan-e, hatüopa te condemn ne mengpu ngenang, sheyange jam no, NSF lan-e, justice hatüopa te phalak jingne she iyangki, üne-o, hatüo teman jing North East naha student aoyin te hüke-a, yanao pekhaopu ngai kema, hatüopa teman North East student lan, association lili, union lili te, jamshe, üno, yaja me lok-e, jamshe mongsheyange, shüpsha ngohlak jingne she, hüke ipu, hüke china tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, hatüo Bajrang Dal she minpu kahtalan, kahta naoshe wok tengoi she, hüke Christmas jing, decoration mengpu Christmas jingne tampu oleng hüke-e mengpu jingne she teman-e condemn ne mengpu ke-a, hatüopa kahta wok December taphei me nyih nyih phoyangki sheyangki, sheyange jam no tenyih January tarik 4 nyih imante lan tamyangki sheyangki, court me bail phayangki sheyangki, iman ngaipu te toi okyange ngaipu jali-e imante hüke-e mapu kahtalan-e yik yik-e tamyange numan-e photo ngeklak hüke yonge welcome ne menge, hatüopa video hüke viral ne mengpu ngenang. Tüo jingne she teman hatüopa te yelakpe shao, teman Konyak kahtalan-o yelakpe condemn ne menglak, hatüopa Christmas te hüke-e iman-e, teman-o iman Hindu Kahwang te yenaolak, Muslim Kahwang te yenaolak, iman-o teman Christian Kahwang te yenaolak jingne she, teman wongnange shao condemn ne mengpu meilak. Shemelam pe association lan khongkümpu-a, union khongkümpu-a, hatüopa te condemn ne menge, okpa shangpa, hüke-e newspaper mo hüke-e nyanne ngaikeme, press release mo hüke-e nyanne ngaikeme meilak she, moilan te hatüopa-o itamnang. Tiapu ngao halan.